lari mano kau, Wak? Ya, keno. Nah, kau, Bal. Nah, ini nak ngentak kau, Bal. Nu, masuk rumah Mang Aing. Oi, kalau ilang bolanyo ganti gak Madon. Dih, kito kan main samo-samo. Madon. Nah, ada Mang Aing. Ayo, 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 sabar ya, sabar ya. Ini bulan puaso ya, agek ayah batal puaso. Astagfirullahaladzim, mampir bae. Mal, ibu kagek kan nak nginep tempat Ai Ulan. Nah, kagek iban masak eh, samo Madon. Ajaklah Madon tu. Iyo, ya. Eh, sabar, 10 menit lagi buko. Iyo, Bang. Alhamdulillah, lah beduk. Woi, Bal. Lemak nian, Bal. Iyo, Bal. Lemak nian. Kagek aku nambah, boleh, Bal, eh? Alhamdulillah. Bal, ayo nak salat maghrib dulu. Habis makan beresin, eh. Iyo, ya. Eh, Mang, Mang. Bola tadi mano, Mang? Budak-budak nanyo. Wah, bola tadi yo? Nah, bola tadi nah. Makasih, Mang. Bola duo. Wah, aku lagi ngentinyo.